Di an kapangeni na upama ka su taw a tiwalay ka di pembata, na kadnan ku enggay kami sa manggai taw. Nian kitagu sa ginawa na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Gaid aden sarat nin, nia ba sarat nin, upama ka su taw a pendua na asal a di tabukan. Di kawa na inaw. Di ka makagkanu sa gini ka di ku gailay. Ganta sa tutulan a Piraun. Aden isa a tiwalay sia kanu timpu nu Musa alaihis salam. Nakasot i kinatitiwalay nian sa naka-10 lagun. Na tidtu a kalini sa wata su babay. Kalini sa wata su babay. Babay a mu'mina. Bali, aden isa gay a minangay sa kanilan kanu Musa alaihis salam, tig nian, Nabi Allah, katawan ku i pakambitiala nengka diritsu su Allahu Ta'ala. Nan ku ba kapangeni ka sa laki enggan aku nu Allahu Ta'ala sa wata. Kalini aku nu sa wata. Tig nu Musa alaihis salam, uway, na mak tig nin, insya Allahu Ta'ala, imbitiala ku su Allahu Ta'ala. Guna makambitiala nu Musa su Allahu Ta'ala, tig nu Musa, ya Allah, aden ulipen ka a babay a pangeni sa leka sa enggan ka sa mulia taw. Kalini den a bunan sa mulia taw. Tig nu Allahu Ta'ala kanu Musa alaihis salam, katawan ka i kinabaluy ku sa namba a babay, ya ku kinabaluy lun na bias, di mbata. Ilay nu sia ba i padsan a kandua. Nia ba i kasabenalan nia ba i ayat a nia. Ilay nu sia ba i, upama na padsan a taw a di tebpekan. Sa kagina su Allahu Ta'ala kena mana manusia a makapangeni ka sa makaisa, na mbalingan ka kaliputan ka nin. Nia ka naman. Na umbal a business i kapangeni ka sa laki. Dadi ka pamatian i mapia i lawas ka. Paya. Nia ba i manusia, kena su Allahu Ta'ala, ya nin kalinian, na enggan ka nin a pangeni ka bun. Ya nin kalinian, aden hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbu abdahul lahhah. Su Allahu Ta'ala, ya nin kalinian kanu ulipen nin a mategel, mamages sa kapangeni nin sa Allahu Ta'ala. Na namba i kalinian nu Allahu Ta'ala manusia. Iyulian nin i kapangeni nin sa Allahu Ta'ala. Uway. Bali, guna pedtaluan nu Allahu Ta'ala kanu Musa i babay antu na ya kinabaluy lun na bias. Na tig nu Musa, guna makasampay kanu babay, tig nin, ya binaluyan nu Allahu Ta'ala sa leka na di ka mbata. Bias ka. Na sabap sa kanu aden palitiaya nu babay, na kena makin kinulangan nin su kapangeni nin sa Allahu Ta'ala ka makin tinakep. Makin pinakadakel i kapangeni nin sa Allahu Ta'ala. Guna su ulian na nakatelu lagun, na nakasumbat silan kanu Musa su babay na pedtundan sa wata. Pedtundan sa wata sa mana. Tig nu Musa, di ka pan, tig i wata san, tig nin laki. Adi. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, bias ka, bias. Tig nin laki ba. Laki, tig nu babay. Na tig nu Musa, mbalingan aku kanu Allahu Ta'ala ka idsa ku. Nia kami mbata ka inunta bias kinu kulan sa. Guna makaidsa nu Musa kanu Allahu Ta'ala, entu kami mbata i babay antu a bias. Na tig nu Allahu Ta'ala, saki ya upama na sabuti ka Musa i saki na ikaya ku i pangmangeni, di tamanan su ulipen ku sa kapangeni sa laki sa di ku makanggay i pangeni. Na inenggay ku, tig nin, i wata antu, apia bias kani. Kagina hadis Nabi Muhammad satiman, la yaruddul qada'a illa du'a. Da makasalin sa kanu ipedtulun sa Lailatul Qadr. Bali, lu kami natama sa tudtulan antu, sa padsan, na tig nu Allahu Ta'ala kanu Musa alaihis salam, ikaya ku i ulipen ku a di tamanan sa kapangeni sa laki, kandua sa di ku makanggay lun, ya nin maana na pangeni nin. Namba i good news, ano? Maitu. Na kuan, na uman kinabata su hadis antu, la yaruddul qada'a illa du'a. Da makasalin, uman lagun sa maya sa lekitanu, uman Lailatul Qadr, na ipedtulun i babukulan sa lekitanu sa dalem sa lagun. Tapi kadakel rizki, no? Kadakel pegasa. Uy, anu kanu dalem sa lagun. Pageletan nu Ramadan. Uy, na temu ba tu nakauma tanu sa telu timan i ukit a kapedtalima nu Allahu Ta'ala kanu dua tanu, mambitiala tanu sia ba. Uy. Bali, hadis antu, la yaruddul qada'a illa du'a. Da makasalin sa kanu ipedtulun sa Lailatul Qadr a babukulan sa leka a kena mapia, ya tabia na kadakel kanu dua. Uy, upaman tanu. Sia tanu den. Paganay a ukit a kapedtaliman nu Allahu Ta'ala sa dua tanu, amengka ya nengka pangenin i tamuk. Ya Allah, enggay aku sa tamuk, na pagilin nu Allahu Ta'ala su ginawa nengka. Ngintu makua nengka i tamuk antu na di embaba su paritiaya nengka, kasimba nengka. Katangupan ka di embaba na insigida enggay nu Allahu Ta'ala sa. Ugaid ya nin mailay i embaba na di nin inggay sa leka. Apia pedtantu bun nan Allahu Ta'ala sa urip. Di nin kalinian, enggan kani sa tamuk ka embaba i palitiaya sa kani Allah. Kagina makanaraka ka. Uway, ya nin mailay i makigabagel i palitiaya nengka, insigida a makua nengka i tamuk. Okay, baik. Uway, tu ba i paganay antu ukit nin. Ikadua a ukit nin, na nia ba i bitiala tanu nia. Uman salagun sia kanu Lailatul Qadr na ipedtulun nu malaikat, ipabukulan sa lekitanu, mapia i bagi tanu, dikena mapia i bagi tanu kanu pageletan nu Ramadan. Na nia ba i pamakaya, ini pala sa kapedtalima nu Allahu Ta'ala ikadua kanu dua tanu, na amengka ya nakatulun sa leka sa kanu Lailatul Qadr i seka a taw na nia uras, nia gay, na madisgrasya ka. Na taman sa kanatapedan ka na sukuan. Ped na di ka makalakaw. Na upama ka inggay nin sa leka intu ba i tamuk antu, paganay antu, na maipen ka bun sia ba sa kagantung-gantung ka sa nia. Na malidu pan i ginawa nengka, ka aden tamuk nengka na di ka pakalakaw. Ipedsundu ka sa wheelchair. Jadi nu di ka tu ba upama kalimu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Ya nin kalinian a di malidu i ginawa nengka. Bali da ka nin enggay sa tamuk sa pangenin nengka antu. Ugaid na sia nin ba sinambian nin. U nakatulun sa leka i maitu ba i madisgrasya ka, na di ka madisgrasya, ugaid na da nengka mamua i tamuk nengka antu, tu ba i ganti. Uway. Maipen. Na malidu pan i ginawa nengka. Kagina tinggal tu. Ini ka, paling kena kita ko di aku pakalakaw. Sakit a ulu mami na. Bali ikadua intu. Ikadua intu ukit a kapedtalima nu Allahu Ta'ala. Ya pinakamapia na nia ba ikatelu nia. Ikatelu nia ukit. Di ka makakua sa tamuk. Aden antu madisgrasya ka pan antu ba i pakatulun antu Lailatul Qadr. Na nia ba i pinakamapia, langun antu ba i dua nengka antu tinalima nu Allahu Ta'ala, ugaid na ipagadi nin sa leka lu sa gay a mauli. Tun ba i deposito nengka antu. Uway, deposito nengka antu sa ya nin mauma su gay a mauli, na di ka magkuinta, di ka magtimbang su langun nu galebekan nengka ka diritsu ka sa surga. Uway, na sia ka maludep sa paganay nia i panatan. Aden kanu Allahu Ta'ala sa uman kapembuka, ipelepasen nin sa naraka jahannam. Jadi kasama ludepan nu Allahu Ta'ala sa ampun kaniya, tabia na makua na taw ba nin ikawagib nin sa leka. Kagiya tu ba su hadis antu, kadtalu nu Nabi Muhammad, di tanu talu i kuana nin, tig nin katawan nu entain i taw i nalipung, natipad lu sa gay a mauli. Atadruna manil muflis? Namba, namba, di tanu talu kagina mandug iyan. Ang pagkakantan. Tig nu manga sahaba, "Uway ya Rasul, ya nami katawan na tig a tamuk i nadakel a kami. Nami natipad sa lekami." Tig nu Rasul, dikena nan i bitiala tanu. Taw a nalipung natipad lu sa gay a mauli. Entain i taw a tidtu sa dunia, tidtu na midsambayang, midpuasa, midkagi, midzakat. Inunta bun na makasia ka, wa qad shatama hadha, pinamulasan nin i sia tampal a nia. Wa qadhafa hadha, pidtetebuan nin i nia tampal. Wa safaka dama hadha, namunu sa da kawagib nin. Wa zalama hadha, midzalim bu pat kataw, na bilang ka iparadon tu a ped sa pamana simba nin. Uman i isa na kan sia sa pinamulasan nin antu na makua nin su balas su sambayang. Sia sa taman pan na makua nin su balas su puasa nin. Sia na makua nin su kinapegkagi nin, kinazakat nin. Bali amengka tig nu Nabi Muhammad ka di makadtun su balas su simba nin, nia kuan na kadusan nu manga taw antu a pat kataw ka inggay sa lekanin tu pan ka isug sa naraka jahannam. Nia ba pagapasimba nin. Uway, ka di tanu pamagisun iyan mana kapamulibag, kapamulas, kapamaba, kailangan na ba utang tanu. Ya tabia na upama na makapangeni tanu sa ampun sa kanu taw antu a linibag ta. Ka namba man i kawagiban nu timan pagtawbatan tanu, kawagib Allahu Ta'ala kena problema ka su Allahu Ta'ala, ulian ka bu. Sa kanu angka ka Allahu Ta'ala katalima ampun kani. Uway, manusia ba nia. Na ya problema na sekitanu na di tu makatikan mangeni sa ampun sa pagidsan tanu. Jadi na malu mapulu i pride ta bu.